La candina svuta Che freddo che si sente stamattina Ne riappiccia lo fuoco Ma però non c'è le legne E svuta la candina C'è da giocare i denti, altro che no Io quasi quasi a moro vago a dormire Me cuccio vene sotto le lenzone Contro le becurelli che cucì Capace che me sogno un po' di sole Capace che me al sogno quando che dici Te voglio vene, so sincera Statiamo sempre insieme, ecco perché Anche d'inverno ad era primavera A mo, che si partita, a voglia di Lo callo e n'orda non c'è più Non bozzo c'è né manco luca me Perché le legne le rubate tu